Junior joto maimi songnani bagi phaijak joto maimi songlajak joto nono khapakna hamjakma riwoi jini khakotor baptist chani sung hamjakma yafaro hayung bai hasteo hambai tei kisa salni yaklobo phai tongo bisi ketal ke o sallo to kwbangma borok rokno tongthoklainai picnic rok thaklainai ke abono nini bisingtei kaham kwrwng khaiui picnic rok chalaithang tongthoklaithang jini dofani tring bisi ketal to paikha jini 22 tarik December haifano इंग्रेजी बिसि कताल फाइ tongo 1 तारिख जानुवारी फाइ tongo o aboni bisingti phano tabuk hasteni boro rokno hayungni borok rokno sungsaro chung je jaga sogoya o tripura rajyoni chini khosojak basejak borok phano chung borok bai gadalnani bagoi kaitoni bisingti hilkai chung agok tongo kaitoni nojaro hungkai elembangni nojaro kotor chikon kuri jotono saman aun bagino hayung bai gadalai tongna bagai chung kapra laijak Sungguh hayung ni borok bai thanjak khai tongnani bagai jong bukha songlajak hambai